Anyalaki din! Sa balang at ugali ni nanay ini nga niya. Apay ka din, lakay. Amin labanag, ibagana anala ka. Ay, bayam ang mga nunangi na amin akagawaan na. Huh? Awan mo ti makita kagawaan day di balay ta. Ay na, bayamon lakay. Di kan agsao, tanumangag na dayta. Sigurado ang masakitan tirik na na. Day ta nga ron pa'y ti madirgang kwa na. No iso tagsao, tinamalapdan tingiwat na. No iso ti makangag, ay na. Uray la makagura iti dekada. Nalakamagayam ti washing machine. Kunak ano nangina. Depende nga ta iti brand ay pagkati. Gimatang danuber iti washing machine da. 9,000 kano ti alada. Kunak ano 50,000. Na, di ka ba nagsasauti kasta? Tawan basing masin tayo. Doon nala ka. Apay nga ron di ka gata. Awan nga raw ti paggatang. Oh, ba't lagayam? Awan gayam kwartam. Ibagang pelang adala ka ti 9,000. Ha? Di mo man lapsig tag sa ose ka iding. Tano, kasta ta ramidam ay na. Ibad-badik mo tibukod mo adaban. Anya! Agasaman, nalpas adagos ti panagirik na pare mansaw. Ewi ka nun. May at talaga di treasure na. Wala, tadi makina. Sa nakasla dito'y usar tayo amano-manaw. Ewi ka. Bumanog pa iti saka. Ay na. Imbaga na pima na mapalin tayo abulutan. Ngambasit pa na ito'y pagay tayo. Wala raud. Sa bagay. Sana mamaminsan may. Bulugan tayo intun sumarunaw. Barang mamulaan tayo amin dito'y kinalang tayo. Huwag nga rin niya. Mana, ituloy na kitintar arabin ito. Tapno makaawit na mutan. Sa bali style magkayam jay tracer damen so Ikaw daw kagat-gatang daday. Iso malagay ang maitadala ngay nusar. Ay nangalaan da ngay ka na. Of course, ijay pharmacy. Parmasi nga. Uy! Anya parmasay. Kanuagas tila ko ijay parmasay. Oh, among gayam. Kitno agas nila ko ijay pharmacy. Eh di among matan. Nga di paglakwan iti kakasta makina, tinagatangan ta. Winangam sa dino a lugar ti konak. Ay, sorry ini. Dita gayam ti kahit mo adamagay. Piloso po kanto mga main. Ay, tsaka mo, no nagkatangan ta. Jakbut na damag. Kahit manungay ti pinanggatang da ka na. 45,000 ka no. Nangilang ron. Anya? Nalakaki diya. Nalakakit digin kan. Ti 45,000. Una, kuna no 100,000. Tayo so tinangina. Adya. Si Kabit Milda, di mo man tulad-tulad ang tinagalas ng ugali ti inam. Tatang! Amom asan ama iparbang, tuladam kiti. Ay, hindi talamang sir muntir aramidan nyo, tatang. Ay nagar, palakpakan kayo, nga uray nagalas na ramit nyo. Ha? No amom asaanan ama iparbang, ti aramidin ti inaman niya. Di mo tuladan, kas kuma iti aramid nyo amang istorya iti karuba. Naimbag pa'y kadakwa na, tamakagat-gatang na iti kagawaan na. Datayo nga'y, awan applause! Anya? Gimatang ka lang ano doon iti cellphone mo, day tapay lang ang modelo. Kag,
Isong nga rin ti kayat kao. Kat, manongay tinanggatang mo iti dayta. 7,000. Ay, nalaka ah. Sa bagay, second hand. Anya analaka? Saan analaka para kanyak daytaoy? No 20 pesos kumaa. Isaw tinalaka. Anya? Ay na. Binagbagaan na ka ni tatang idilaang kalman. Ngam kaslawam mo tinangagmaw. Ha? Di yo man ibagaday tan nalaka. Tano sa bali at tao ti makangag. Amangan no sa bali pa iti panangawat da. Anya? Kawan, amangan no sa palpalan da kayo pa igaday. Saan kayo ang makasungbat ala? What? Kawan, ay, minda, no nalaka nga raw ti 7,000 na cellphone. Apay nga raw, adi kagkatang iti cellphone mo. Apay nga raw, ngan ano samday takipad a cellphone mo. Anya? Apay, kano ka kadingagpas ngay, Marisa? Itaabulan ti expected month ko na. Iso nga isambot ko man nga ipadait day to'y lamping. Ay, katuan na. Ay na, saan ang napadpadasan ni Minda tinagusar iti kakasta? Anya ngay nga rod nana. Daya per amin Throw away amin nga usar na. Ay, kastaya nana. Mayat Ay, katuan na. San amarigatan nga aglaba? Ay, mayat anana. Mayat kumapay numangala iti throw away a pajama kan t-shirt ti anak na. Kat, anya ngay. Di ka nakasumbat, kini Marisa ita ini. Nang kitaan namot ay iti throw away a pantalon kan t-shirt. Ay na, saan gamin alasaya at imbagam at throw away amin nga usar ni Minda. Katuan mo, saan ang nagar-aramat iti lamping? Daya per akanayon engam daw-dawatan namot amin nga igatag na. Atiw ni Marisa ni Minda, taamunan nga aginot. Oray ada kwarta na. Anya? Kat isubot. No kumaagusar iti lampin, minus gastos. Ngam sadot mat ngamin nga aglaba. Kunam lanubak lang, tadaya per akanayon, kat agdaw-dawat laang mo't iti pagkatang na ti Jaski. Ay unay mo day tanlunsyo. Ibabam mauna yun ti anak ta. Saan al panang ibabaday ta? Ta sa anak mo't atanga, tapno ibabak ti anak ko. Ngam ibagbagak lang ti pulyo. Anya? Paray, pasensyaan nyo kumalatan ati inak. Un paray, awan ti parikot iti dayta. Amok mo tinti ugali na. Ay, muna yan ayan ni nanang. Di na pampanunutan ti bagbagana. Anya rod ngay, talaga kasta ha. Ugali na mo siguro pare. Ay, mangibabain. Agpadadang kini Minda iti ugalay. Ha? Pati ni Mindaya pare. Ay, nawon paray. Isu akanayon ko abagbagaan. Ngam awan mo lata. Awan, ano basta? Sandan amabagaan, nung na ito lang daytan nga ugali daw. Ay, anyan. Mangibabain da ka pamilya. Ay na, ano sa lang pare? Talaga kasta. Agduduma tayo ti ugali pare. Nung mabalin ko maaplasterak dagiting iwat da, ay na. Nabayagan ngay naramid ka. Ah, anya? Wan paray ay naaya. Mababainak at talagan iti aramid da. Kaslay suda lang ti kasta ti ugalin at ito'y barangay tayaw. Sana all throw away. Anya, true away bakit? Ni nana ining ulit-ulitin nakit di kanyak.
Atro awi ka no ti usar jay apo na. Ay na, pinaapalan na kamanin ako na akon bakit. Ay, Ganun parikot idin ni Densyo. Agpadpada da kano iti ugali ni nanang nakin ni ading na. kaslawan mat ngamin lakay. No daduma, nauyaw mat laang ni Minda. Kasla iti ina na mat laang. So, kinuna ni Densyo. Ano kumanala ka plasteran na giting iwat na. Inarabid na. Ay na, nagalas mo igayam dahi ta arupam ining. Anya, Ikit isumat. Ingka ka di agsarming. kano nagbagbag titam iday ti kinapintas ka? Na, Adya nagbabagtitan. Kano pilikot nak. ha? Ikit isumat. Ay na, si Kamo Lunsyo, napalabas, saanan anaskan nga ulit-ulitan. Apa iya, di mo kaya't alagi puntiin na ramin mo. Ay, basta! Ay nalun siya, wag talnak ako na. Apay ka di anay bagam anagalas ti rupak, ha? Ikit isumat. Ay nakunam lang day ta, gaputawan ngipon kaw. Yeah. Ngam no ang papustiso ak, ay nasiguradaw, adaw ti mailawan kanya. Nya. Ay, agraraman kamot abak kita. Kay ti sumag, sapay umad, adaw ti mababaakan itan. Ay na, awan ti mangayat ken kainin. Isungarod a pilikot nak. Karo ita, tabakit ka na. Kun nagalas payag ti ugalit. Anya! Mapantayaw, ijay ayanda Marisa. Angam na saan man na natilay bagbagayo ijay? Wan, danag yun aya. Wan kayo awan? Ngam no adamanan makita yu ijay? Ay saos, di yun tumanan malapdan ti agsaw? Anya? Ay si Kaminda, may sagamit. Kunam lano ado ti kwartam no agsasao ka? Pasig mo ta dinawat amin na kwartam. Ay, ni manong mat. Ay, pudno sa ibagbaga ni Densyo. Isu adenggan nyo ana sayaat. Ha? Sa bali gamin ka, ti ugali yo. Kasla kayo ganso, nga umat atidag titingid na. Makasim kayo lang iti istoryaan nyo. Huh! Ay na, huston, di na kami pagtinulungan. Awan laka, day tamang dilaw, tar aramidan niyo. Dilawan da kayo Ta saan nga rod anasaya at ter aramidan niyaw. Anya, Bala, ito yun. Tayo kayo tumulong agluto. Saan ba rin nga inton pinang sa kayo sumangsangpat? Nay, nagpapustiso ka magaya man, Marisa. Ha? Wala na, kahit manungay ti pinagpapustisaw. 2,000 na. 2,000 namin na ita? Wala na, ay? Naglaka mo na itan? Ha? Kano jay dado maki 6,000? Amangan mo no lokal day tapustisaw. Ay, jak amo anana. Tinapatag, nakapagpustiso ako. Kanya di ko namitay nana. Nalaka di pustiso ni bakit ko? One no bar. Nalakagayang para kada kayo. Kat apay nga rod adi ka agpapustiso ngayon nana. Ha? Ingka na agpapustiso. Sa nabalit nalakamat. Anya? Una na. Ingka agpapustiso. Barang pumintas ka basit. Anya? Si kamot lakay. Apay nga imbagam tikas jay kin ni Nana Ining. Ay na. Barang agnaka ma. Anya?
Ay na, husto lang dinaramid ko. Tapno agnaka mamat. Tano baybay-an ka na yun. Awa na. Iso taramidan na. Sa bagay, husto ka lakay. Ay nawan bakit? Iso bayam lang. Tapno agnaka mamat. Tapno saan nga amin abanag at pakibiyangan da. Ngam amangan mo't nuguraan da ka. Ay na, awan ti bibiyang ko bakit? Nagsakit tinakam na. Good for health! Pumintas ka no basit. Na, siyak ti pang pangagaman niya. Na, Puno mo timbaga na ka. No nalaka ti 2,000. Ingka nga ron agpapustaso. Bareng pumintas ka basit nga agpeso. ay na, di nakman paghaybladan si Kalunsaw. Kasta mo tiwasing. Gumatang kayo man in. Tapno saan tayo amarigatan nga aglaba. Sa nabali, tadala ka laang mo. Ha? Kan sumaksakitan ta sakak. Ang mga tracer nga, bakit? Iso nga agatan ka man, iti di makina at tracer. Sa nabali, tadala ka laang mo ti 45,000 ako na. Iso nga ala, ingka magirwan iti kasta agatan. Tapno makagatang tayo mo, iti kagawaan tayo. Ha? Kang runaan na niya. Tapno makapagpusteso kan. Sa nabali, ta iso ti kalakaan. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Anyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay, asino nga ingatan ti daduma amayaban amabalin at ang danan? Apay, kurang kami aya. Kurang May sapay ko maalalaki. Tapno malpasyo adago si paramid ko. Ni Pedro nga friend. Amang ano kayat na ti makitang dan. Ha? Kahit na nga ti makitang danday tiyay. Damag ko bimaknangan ka. Amang ano di na kayat. Bimak nang mga ibagbagamot. Makitang tangdan mat. Kasta aya. Malaman nga ron, tainakman ije balada intun badamdama. Barang kayat naman yung maintun bigan. Wana, pada sa makasarita barang kayat na. Tapno adda nga rod ti kadwami. Imayak, tadamagin ka kumano kayat mo ti makitang dan intun bigan. Anya ti baramid mo? Agpuros kayo kumaitimulak at arong kinokra. Medyo hado nga minday dyan. Isa masapul met nga do kayo. Kas na ya? Ay kayo na, umaya. Ay na, agyaman ako na kasta. Ni bakit mo ay kayam? Amang ano kayat naman. Kwa. At kami yung trabaho na yung tumigat. So, asyak lang nga ti makaumay. Sige, awan pa rin ko titi dayta. Awan gaya. Agbalo na ka ni? Wano, agpakan ka iti pangal daw. Agpakanak siyempre, si kahit di man. Aglutak iti kanan tayo. O sige, umayak inton bigat. Anya, mapan ka makitangdan, ijay ayan da bakla inton bigat ko nam lakay. Wan bakit? Imay kami itay, kit aw-awisan nak, mapana ka? Asino ngay nga tati kakadwam nga agtrabaho ijay ayan na. Siguro da Guria. Insumati ka na yun na nga ayaban. Kastaya. Kat kita ama, ang mga nutil-tilan tumanan ti pagchichismisan da ijay. Kaya ura pa agchichismis da. Anya, bibiyang ko nga dita. Sa bagay matkit di ang ti kunak, kita laang ta mga numairamraman kan tumanan. Amumatan da gijay aparswa, chismis ti amuda.
apay ngay. Agalas 9. Ngamawan pa'y lang da dya, Pedro. Wan nga raw, saan samot nga umay? Una yan ni Pedro. Nagwanmat ako nam. Wan nga ron. Wan mat awan di kalman. Ngamawan pa'y mga umay. Anyamat tan. Nagbabawi ang ta. Naimbag kumamat. No inchat na kiti messenger asana makaumay tapno amok. Anya lakit din ni Pedro. Mala, ituloy tayo latang dagpuros. Umay no umay, saan o saan? Malpas tayo latamit, ah? Unay kamatan, Pedro. Panagmemirendan sa kalasmangsang pet. Ay na, pasensya kayo kumana. Adalang kami nakataktak iya balay. Iso nalatawak ngay may. Anya? Ala, kahit makimirinda ka ruda na. Katwa na. Agmeryendakan. Ta ituloy tayo ti agpuros inton madamdama. Wen, da kayo ti mang ituloy tagawid ang mutin ni balay. Inakagluti ti pangaldawan tayo. Ay wan kaimasam ti aglutawan. Ay, wala na. Anya laki din. Amuyo man tan. Basic para kanya kung panagluto lang. Sigurado nga ado ti makanyo. Ala, kat magantayan ah. Ay wana. Nagbanglo ti si Daan ngayon luto. Kaano ay nagluto ak iti nagbangsit? Si Kaman. Alaman, Pedro. Mangala kami tiniti plato. Makaamukan nga gao. Ipabalay mo. Wan sige, mangan kayo lata. Ha? Apay, si Kangay. Saan ka amangan? Ala, mangan kayo lata. Anya kalakit din aya. Mangan tayo ah. Alangan asaan ka amangan? Wang di, mangan kayo lata. Ay, mangan ka. Numabisin ka ijabangkag. Amangan numaulaw ka. Makabasbaso laktoki din. Ne, apay ngay lakay. Aglutluto ka mat iti si Daam. Wan makan, mabisi na kaming gayet. Anya, apay, saan ka di nagpakanday di abakla? Saan nga ron? Agpatrabaho, gamdi maagpakan ti Jaski abakla. Anya, ti awanan bain abakla? Kundi pa trabaho, ngam saan nga agpakan, ay salpagkit di. Wang nga ron, law-lawan kun anapan. Oray ko lang na bisbisi na nagtrabaho. Ay nalakay, nukas tamot laang, uray saan kanton amap-mapan inton sumarunong agayam. Saan na talaga bakit? Saan na maulit? Ha? Masabat ko lang day di abakla. Talaga pagsasawak iti saan amalamlamot, ay marurudak man. Ay, asino nga tanda ay apakadat duma, malaksid kada kayaw. Da kayo man tata. No asino ti amuyo ang mabalin amayaban. Asino ay ati kakadwa managpuraw sa jayan ni Baklay din namin siya nga aldaw. Ha? Kwa, ninanadurin ka ni Pedro tata. Ah, wen gayam, inakman padasan nga yaban ni Pedro no kayat na. Wan tata. Tapno adda kadwaming agpuros iti mulayo no bilang laang. Mala, inak nga roda, ingurya. Wen gayam, uray saan kayo nga agbalaw nintun bigat. Tadak mo't nga agluto iti kaninyaw. Wan tata. Wan tata, maya ka daw mo papanakin ton bigat. Agyaman ak unay awan nga min ti daduma amayabak. Kasta ka di tata. Naimbaglangan tanalagip ka. Wan tata, adda lang mo dito'y balay, no kas dyan nga awan pakitang danak tata. Mala,
Kit umay ka nga rod inton bigat. Wan tata, ewan gayam, agbalo na ka di, wan no saan. Ay na, kit oray sa anin Si kakit di might. Adak, mat nga agluto iti pangaldaw tayaw. Sige, wan tata, umaya. Alakit, maganta yun Agao kayo latan iti kaninyaw. Wan tata. Di kay agbabain, tasan ang saya at di man agbabain. Ay wan Nay, Pedraw, mangan kamutin Sige lang tata, mangan kayo lata. Anya? Alangan asaan ka manin amangan? Paimportante matan dahito akadwa makitangdan. Anyan tulaangan ti panunutan ni Tata Bursyo. Ala, mangan kayo lata. Mangan tayo kidain. Pedraw, anya nga ti pamigsam nga agtrabaho no saan ka amangan. Anya, saan anagpakan nila kay Bursyo, lakay? Saan nga rod bakit? Iso nga glut-lutak manan iti kanak. Nabisin na ka nagtrabaho. Tiyawanan bain alakay? Kundi pa trabaho, ngam saan mat nga agpakan? Anya nga iti pamigsayo no kas jay ti aramid na. Hindi ka man namoy ti day lakay. Ay no, masabat ko la day jay alakay. Uray lakay, pagsasawak ko naktumag. Ha? Awan ti pilpilyak. Bakit man wano lakay, no amok abidot da, ay kat pagsasawak ka talaga. Anya? Imbaga ni Pedro sa anak ang nagpakan? One, imbaga na kanyak, asaan ka kano anagpakan idi na minsan nga inayabam anagpuros. What? Awanan ka mat iti baina niya. Kundi ayab ka iti tangdanam nga agtrabaho, ngam di ka mat agpakan, di ka lagbain. Ay, mabitlang Anyat ibagbaga ma sa anak ang nagpakan. Kat nagluto akmat, iti sidaan di imay ni Pedro di panggag ko. Anya? Unay na Ellen, nagpakanak mo titi Kan maysa, pilpilitin minilakay mo amangan. Ngamisumot ti pa importante. Sa ita, siyak pa'y ananangdan ti pinagbalin niya dakes. Anya? Ala, di ka madalagan. Tayo ka ano man, saan kun ngayaban nila kay mo? Ha! Tiyak mat nila kayat ti pa importante kas kenkwana. Ay ayaban mat amangan. Ngam sige. Sa agipulong ken ka. Sika man, kas kalatanga amamati adagos asaan ka pa nagdamag mo muna. Just kengkit di Anya? Kasta ti imbaga nagayam kinibakat na? Wen, imbaga na ka no asa anak anagpakan di na minsan anagpuros tayo. Anya? Ay una yan dayjay a Pedro. Amin tayo ngarudan kat pilpilitan tayo amangan. Ngam di namat kayat. Sa ita, si kapay ti dakas. Just kita kitiya. Nangruna day diyang Ellen. Agdamag kumamit nga muna. Sakbay amamati ititiltila nga ipulpulong nila kay niya. Isupay, Hawanan na talaga. Pulos ajak ayaban inton sumaruno ang panagpupuros. Jakman kaya tikas diyang ugali ta. Ay, wan Agasam da ita. Naladaw nga imay. Ngam inconsider ko latta ti may sangal daw na. Ngam ita, siyak pa'y ti dakes asaan ka no anagpakan. Di oray di tada man. Ha! Hasino da kumangay man. Ha! Anyalaki di na ya. Niilin mo, dahil sumungat. Ay! Da kayong agpatpatarabahaw! Agpakan kayo mata! No saan nyo amasango ti agpakan, agurder kayo! Tapno saan amabisinan, dagiti ay ayaban nyo! Nay.
Anya ti bagbaga masana ka nagpakan. Kan nagluto akmay ti tinangaldawan may. Anya? Kan may siya, manaw nga ulit nga bagbaga kan ni Pedro amangan. Mangan, ngam di namut kayat. Anya? Sa ita, siya pa'y gayam ti pinagbalin nyo adakais. Anya laki dinaya. Naku na namat ngamin, asaan kayo kano ang nagpakan? Ay, all-bound nga asawam. Awan manaknakam na. Anya? Hamaw, Melaine, iti kinabayag ko aman ang tangdan iti tattao, da kayo lang nga agasawa tina-encounter ko wakastaw. Ha, pulaws asaan na maulay nga yabak nila kay Baw. Nagalas to ugali yung agasawa, pa-importante kayo launay. Nagalas at talaga ti ugali dagijay nga agasawa. Ay, wan nga raw. Kunak no nakatulog ak, saan mo't gayam? Pinagbalindak pa yadakais, asa anak ka nung agpakpakan, nagpatpatrabaho ak. Una yun. Ay, iso ako na. Saan na maulit nga yabak ni Pedro? Tanay, nakababain mo kingkwana? Saan amangan no ayapan? Sana ibagakan-bagan na, asa anak ka nagpakan? Ay, salbag. Ala, saan mo ngay ayaban no kasjay damulaang? Sakit laang ti ulo. Ay, wine. Sakit at talaga ti ulaw. Naimbag kumamot no agdamag nga umuna ni baka na. Sana kasdi, basta latan nga agsasaw iti sana nasaya. Di dakit agbay na. Paimportante dalaunay. Oh, na yan di ka sa biyag. Awan mo tin tagpatangdan. Ha? Inak man ijadayan ton madamdama bakit? Barang adda ti makita ka pakitang dana. Ay, wan man tani. Awan manin ti bagas tayon. Awanin ti maisaang. Wan bakit? Di ka matanagan. Tarumwarak inton madamdama. Apay ngay nga ipadamdaman paylaang. Numabalin mo nga aramiden itan. Ah, ala, inak nga rudan bakit? Siga magaang bakla. Ha? Si ka, Pedro? Saan kumamot at tiltilay pulpulong mo kinabakit mo, ah? Ah, Ibagbagang kan ko na, asa anak ka nagpakan, idineban ka nagpuro si Jibangkag ko. Unay mo dayta na kinaulpod mo. anya? Ni bakit mo man, namati adago si Dibagbagam. Asaan pa nagdamag nupod no wano saan? Ah, kwa, Makapasuron kayo nga gasawa, idi imay ka nakitang dan. Naladaw ka pa nga imay. Di ka lagbayin mat. Ita, siyak tinagbalin na dakas. Ah, bakla. Pasensya ako mara. Sana na maulit. Ah, amangan mo agayab gamanan. Awan nga minti pakitang tangdana kita kat. Ay, ure agayabak. Tsak kayat ngayaban ka. Paimportante ka lang unay. No ibagada ngamin amangan-mangan. Saan nga dupay lang ibagbagam? Saan mo mapanibagbagay titatawa sa anak ka nagpakan? Salbang gagindi. Anya? Awan, saan kan ngayaban ko nakumat? Awan bebiyang ko, no awan ti pakitang danamon. Ay, awan. Ure agan ano ka. Saan kan ngayaban iti ka anuman? Tata? Anya gapaw, amapan mo'y bagbagay iti tattao. Asa anak ka nagpakan, di nagpatrabaho ak. Awanan ka iti bay na lalakay. Awan serserbe makasarsarita. Kasla saan ka lalakay? Anya? Jak kayat at ang tangdanan ti kasking ka. Paimportante ka launay. Awan nga min no kastam lang. Dadaalam di mapan mo pakitang tangdanan. Awanang ti mayak ang mga yabkin ka. Tata? Imbes ang mayak ti tawa tumulong king ka. Ngam kasta kayo mga bain. Nang rona di nang iwat nga asawam. Di na mo ti tangtang abon na. Amangan no damom amabalin na pakitang danan, mare? Ay, ado ka. Ngam saan ka akayat nga ayaban akadwa? Ha? Nakababain yamin kada kayo nga agasawa.
Amangan no ibagbagam tumanan, asaan nga agpakpakan ti manang tangdan. Anya? Isu nga uray kurang kami. Saan da ka nga yaban ta pa-importante kalaunay. Liman lalakyan ka, kasta ti ugalim. Unay mo tinday ta pa nagsasaunsi ka, gurya. Katpadumat! No saan kumakas jay ti indandanon mo kinibakat mo? At dalat ta kumamot ti agayabkan ka? Ngaman niya ngay nga rod, day ta ti ganabam iti kinangiwat mo alalaki ka, salbag ka. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Ina, nagagit at talaga ni bakit mo ha, pare? Wala pare. Aga, sumanday ta. Kumplito timpabalon na kin ka. Ada ti merienda, kape, kan naimas, asiday. Wala pare. Dahil ta ti maibidak mo't nga ugali ni bagat kaw. Ay, katrumbang lang nga, pare. Taasawam kit nga ron. Ngam ay na. Nay, apay, pare? Nagagit ang agpay so pare. Ngam ay na. Kasla maburing akmot tanggang kwa na. Anya? Ay, unay mo daytan, pare. Apay, pabuya ya, tapno maburing ka. Ay na, kunak manan, pare. Swerte ka iti asawam. Gaputan, napintas, kin nagagay. Iso nga awanan, ti sa pulang pa'y kinkwa na, pare. Ay na. Uray pintas na amin na napintas pare. Uray gagat na amin ang agagat. No kurang mat iti performance. Kaslawan ti Serbina pare. Anya? Un pare. Di uray man dyan nakapoy ti pamagina. Kan awan unay ti itsura na. Basta mayat ti performance na. Mayatan. Ha? Apa yan, Manang Mercy? Kasla maikulkulang ka na yun. Ay, awan da ito Almira. Ay na, amok nga da parikot mo. Iso akas ta tilangam. Iso nga ibagam ket din no anya da ita parikot mo. Ay, sabali nga rodan ti madmadlaw ko iti asawak. Ha? Apay ka di? Kasla nagbaliw nga minan. Kasano ang nagbaliw? Agbisbisyo? Kasday ka di? Ay, saan? Kasla sabali nga minan ti panakilangan na kanyak. Ay basta, sabali ti madlaw ko at talaga. Anya? Wen, Almira. Ala, bayamon. Bareng nagbidutak iti atap ko. Almira, aging gakali itakad dinak maayat, ha? Ay na, awan ti panawan ko iti dayt na, Chris. At dadagiti anak ko anas kan nga ipaayak iti atensyon ko. Ay, awan ti palikot iti dahil Almira. Nga puta nakasaganak ang mga klon kalagiti anak mo. Chris, Wen Almira, ipatig ko na kita anak mo akas pudpud na aputot ko. ala, ikanak nga rod iti panawan ko. Tapno pagpanunutak day tanayin ba? Wen Almira, ikan ka aging gatbigat. Umanemit siguro ti may sa alabi panang tiyang-itiyang mo itilek nam niya. Anya? Mangantan lakay, naluton ti masida. Abay, anya ka di tilinutom amasida bakay? Pinikpikan lakay. Naihima sa bakay? Amok ngamin nga iso ti pag-ayat mo. Iso nga ison at ilinuto. Ay na, sigurado. Aduman timakan ko. Kitwen agbusog ka. Tapno adamot ti pamigsam ngagtrabaho. Huna niya bakay. Tapno adda pamigsak. Kauray rabi agtrabaho Anya? Isu mo bakay? Isulaang mati agas ti bambanog ko.
Sa bali man ng titaray day tapanunot mo lakay. Ala, mangantakit din. Awa na talaga, pare. Islo ka talaga ni bakit ko. Ha? Kaun mo, pare. Di na maitod ti kayat ko. Ay, yan laki din na ya, pare. Day talat isang kaibagan, pare. Sa anak nga ro makontento iti performance na, pare. Awan ti thrill na. Ay, no kasta, kaslapos tay. Unay kan, pare. Dakis daytan nga bagbagam. Kinaawan respeto daytan, kani baga mo, pare. Respeto mo, pare. Ha? Diyan lang ta, makurangan nga ro iti performance na. Ay, yan nga laki din na ya. Noan niya ti kabailan na nga ipaay, ay kat isun a, pare. Di ka agsapol, iti awan. Ay na, di nak maawatan, pare. Di na mo mawatan, pare. Ay, unay mo ngaminan day ta performance. Ah! Habaw! Napintas gayam ti pamagin Almira ading ko. Nay, unay mo daytan apa nang kitam ni Almira. Kasla rumuwar pa yung dagita matam gapo iti kamumulagat mo. Kat isumat. Ay, anya. Nayta, nagalas mo din na talangam amang buybuya iti panagnana. Urayla, agtilmo-tilmon ka pa'y. Sexy nga ro gayam na Almira ading ko. Ay namanong, di ka agsasaw iti kasta. Apay, kayat mo ka di nga ipulong ka kini Manang Mercy, ha? Ay, saan ah? Di mo ipulpulong. Ang mga nukar-karo at di na simpain ti performance na. Performance na iti. Awan na rin ko, awan. Lipatin mo. Di mong panunutan tinaibaga. Ay na, talaga na pintas si Pamagim Almira. Kasla saan ka naganak iti lima? Kasta ay alipyo. Uy, Almira. Ay na, no asawa kang ata, sa anak among umaking ka. Anya, kat no napintas ti asawam. Na may mayat ti Pamagim, ngam ti asawak. Anya, Uy, Almira. Ay na, sexy ka talaga. Kasla awan lima nga anak mo kung nga ron. kaslasi ka, alipyo. Nagalas tinagan mo. Ngam nataer ka man. Anya? Wen, ngam saan na bali, tanagan laang mo't tinagalaskan ka. Sana bali tanataer ka. Ay na. Agyaman na Almira. Nung natairak para king ka. Ngam apay ka di, aday tatisang kaibagam alipyo. Uwan Almira, gaputa. Agayatak king ka. Anya, Hay nako, awan piman ti mabalin. Awan ti maalamidan no talaga kasta. Ha? Apay ka di, Chris? Hay, di na kahit na Almira. Anya? Uwan alis. Jak ambunan niya ti kayat na asawin itimbaga na. Apay, anya ka di kunana. Makita ka nung amin kat kasla kulang iti performance. Anya? When alis, dahi ti imbaga na kanyak. Ay, isumot na gayam nga agduduma ti ama dagiti anak na ah. Sa bali mat gayam ti sapsapulan na. Ay, unay mo tayo di babae. Awan ti delikadesa na. Ha? Ay, maawata mon ati kahit ko asawan. Iso abay amon tayo nga Almira. Saan nga iso ti pagparikutam? Ay na, agyaman na Almira. Pinaragsak nak iti kastaunay. uray siya alipyo. Sikat inangipay itiragsak asapsapul. Ay na, bumakbakit ka Almira. Ngam nalaing kalatamay. Talaga ah.
Linaing ko, tapno makontento ka, Alipio. Ala, Almira, sana bali, kanayunot to ti umay maturog dito balay mo. Ngam kasanon no maamon ti asawam. Ay na, ibirok ta. Ure aldaw, ti umay ko iso. Basta sigurado mo, amadanon ka dito balay mo. Alawin, Alipio. Areglado, taoray aldaw ti panagtrabaho na no iso. Ay na, uray gayam ato ti anak na, numayat ti performance na, maragsakan ka pare. Anya manan na ita performance ng ibagbagan pare. Ay na, ni Almira pare. San pa'y gaya man nagkupas ti kinalaing na, uray manon ti taon na. Anya, no kasta adda ti limod a relasyon nyo iti dayjeng Almira pare. Un pare, gamdi kag tagtagari Ha? Amangan nung maamuan ni bakit ka. Anya, Un pare, ilimot ta ti relasyon mi kin Almira. apay ngay naramid mo ti kasta pare. Di ka kadim makonsensya. Ay na, basta pare. Naragsaka kiti relasyon mi kin Almira. Gaputa, ay ayatan mi ti tunggal maysa. Ay sos pare, saanin na panagayat dayta pare. Kinaot dayta pare. Kinarsap. Anya? Ay na, tunggal makita ka manang Mercy. Kasla nagdagsi na kanayon ti lubong mo. Ay, jakam mo no anya ti ibagak. Malidayanak lang aming gapo iti naamuak. Naamuam nga anya. Ay, ti asawak. Isuksukat nakgayam iti kaaruba. Huh? Wan, dayta tinaidanon kanyak Almira. Asino kano akaaruba ngay manang Mercy? Jakpay mo, ngam numaamuak, agsaga na kanyak. Sa bali akno siyak ti makaungat. Ha? Wan, di na nga taam mo nga delim-lemeng ko ag Granada. Ha? Sa anak amabutang amang ipurwak kadakwadakin ni Alipio. Ha? Ngam apay ka no nga insukat na kangay ti asawam. Kat napintas ka mat. Ay, kurang ka no nga rod iti performance. Anya? Wan, Almira, nalaing ka no nga minday jay a babae. Mayat ti performance na. Oray laag tumbling da siguro Ay no, amok ti asawak. Arsab iti babae. Ha? Dangakit dimot ati babae anang tutop kan kwa na. Ay, una yan. No kasta. Jayla performance ko ti kayat ni Alipio kanya. Bayam ida. Bayam nga ag-enjoy da. Tadumteng to ti aldaw amapurwakan da iti Granada kabayatan ti performance da. Anya? Ay naalipyo ang sinatan. Anya? Ay, apa nga saan ka kada kontento iti performance ko? Saan? Kasta unay ti ungot ni bakit mo. Amo na nga adda babaim. Kat amon ti kunana. Anya timbagana? Adda ka no ilam ng mga naagranada. Kat saan nga agduado amang ipurwak iti dayta agranada iti babaim. Numaamuan na no asino dayta. Ay na, di mo patpatsin dayta babae Almira. Nasakit lang amin siguro tinakam na. Kaputa manon a Domingo ajak pinagan ano. Anya? Wen, kaputa si kalaang ti makaparagsak kanya. Iso asong raktakitin iti silid mo. Nakaturog mo ito nagitanak mo. Ngam Alipio, abangan numadamata nga agen enjoy. Kat adang agpayso ti mang bomba kadata. Ay na, saan anala ka dayta? Kung kuna na lang dayta. Mala, intakitin. Sumraktan iti silid mo. Sige,
panawanan, Alipyo. Hindi na kang iguyod. Sobral na kon. Ne, nakasangpot gaya man ti lalaki ang nalaing ngam tabad. Ha? Uwan nga rod, manang. Nabannog nga ta, iso ang nakalagip nga agawid. Ay na, imbagamon, manang. Nasubraan mat ati kinalaing na. Nagbabae lang nga rodon, iti pa'y mat 5 ti anak na. Anya na ito pagtungtungtungan niyo? Jay amok nagbabae, ngam iti pa'y 5 ti anak na. Wan, sobrang nga rod ti kinalaing na. Ha? Sa bagay, uray 5 ti anak na basta nalaing, kan mayat ti performance na. Anyan, nasubraan nga ta ti laing na Siyak ka di pagtungtungtungan niyo? Inaklon mo ti bulok mo. Ha? Naimbag ta na awatam ti bagbagami, Alipyo. Ngam sa bagay, maawatan ka, taday tamit ti birbirokam, jay uray laag tambli-tambling. Ha? Katisumat, Alipyo. Iso abinabaim ni Almira nga uray ado ti anak na, tati napatagkan ka kat jay performance na. Performance la unay, Alipyo. Performance! Ay na, manong, nagalastumot kami nita nga aramid mo. Aramid ti awan manak, nakam na atao. Nya lakit din aya. Anya? Sige! Manaumundag kita badong, Alipyo. Tapumanaw kan dito'y balay. Anya? Papanawon na, Mercy. One! Nawayakan nga agawid ijay ayan ni Almira a babaim. Anag mayat unay ti performance na. Ha? Ulitek, Alipyo. Mayat ti performance na. Anya? One! Kat uray pa'y agkabalay kayon. Anusam apakanan dagijay 5 anak na. Ngem anusamun aguraan da ka dagito'y anak na. Kat anusamon ada kabila ang ti agnumar iti negosyo tayo. Sana bali, tanakasapul kamutin iti babae ang mayat ti performance na. Ha? Ulitak manen, Alipyo. Performance la unay. Performance! Mercy. Oo, apay. Anya nga min ayat ti kayat mo a performance, Alipyo. Jay ka di nalaing amang iwagwag iti kokomelon na, ha? Jay ka di on call, Alipyo, ha? Sige, alang kit din dagita badong. Kat pumanaw kan dito balay. Pumanaw kan kurakmat, Alipyo. Ingkan na naman tinakamay mayat a performance ni Almira. Pare, anya taramid, tulungan na man iti parigot ko. Ne, apay paray. Anya ka ti parikot mo? Di na akong kaya asawa, pare. Anya ka titinaskan nga ramidag. Ne, apay apagparikotam na ita paray. Kit no si ka mismo tinangibaga. Anak kasagana ka amang panaw kenkwana no makasara ka iti mayat ti performance na. Pare, hindi na ita, naka-amiris ako. Ay. Oh, naike ngaminin da ita performanceaya paray. Pare, jak kaya't ang mabukaw ko ti pamilya. Kastamot dagi dyan negosyo may. Dagi dyan sa nikwame. Ay na pare. Sana balay, tadamot ti Almira manalaing nga perform. Ang mga no adapay thrill na ako na, paray. Pare, di naman kung masumbatan ni tika kasta. Mariribo ka ng launay. Pare, agbaliw ka mo ngaminan. Paandarim na ita utak mo. Saan nga na performance ti pangibasaran iti panagayat ti agasawa. No mabalbalin, dayta ko ti pinakalas a faktor anasken nga konsidera iti panagasawa. Tapno agtali na iti kinaragsak ti sanga pamilya pare. Makuntinto ka no anya ti kabailan ti asawa mo.
Ay na Almela, anya aklase ti panagpampanunot adaken ka. Isugayam anak kalima ka iti anak. Saanin akaskas daw na ita ha. Adda ngamin nagiti babalo nga agayat ken ka. Namtikad di ada asawa na ti simbolotam. Chris. Ay na. Nusak siguro ti lima ti anak na sa anak una anapili. Tinapateg. Kabailanda ko mga ipatig nagit anak mo. Anya lakit din aya. Ay na Almela. Numaminsan. Panunutin iti pamilya ang mapiyaktalan iti alamidem Saan layang ati bukod mo apaglaksakan ti pampanunutem. Agyaman ka tasaan da ka pinulwakan iti glanada. Anya? Ibagpagamlaang data. Gaputad di ka inayat, Chris. Kamangan mat no aging gaita. Kat agusto ka pailaang kanya. Ay. Unay ka na Almela. Idi na ita Nimbag nga ta. Pinaaynak. Tano inasawa ka nga ta. Ang mga nunalaos di babawik. Di mo ipagalop nga gayatak pekeng ka, Almila. Gaputa, umadanin ti panagkalay sa amin kini Alice. Ipamaysam kay dit atensyon mo kanagit anak mo. Lispit pumitin aray tabagem. San abalit na nakalimakan? Anya? Ay na Almila, agbalbaliw kan. Di ka mang dadahil iti pamilya. Panunutim ti ibo nga ti alamid mo nga dakes. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Kumaray, apay, anya ti mapaspasamak dito'y baryo tayo. Apay akas lang makikigtot ka, Marilagring. Anda ka ni madmadlaw mo asan anasayaan? Damdamaga nga rudken ka, no anya ti mapaspasamak. Isu nga rod adamdamagakan ka, no anya ti madmadlaw mo amadi. Dagita. Oh, makita, Dagijay di makita dagitan. Dagiti mo't nagdadakkel ababalay ti itudtudom. Wun, maray, dagita ti dakdakamata. Dagita nagdadakkel ababalay. Apay, pakasikuram dagiti nagdadakkel ababalay? Magsipatakdermeten iti dadakkel ababalay dagiti kaaruba tayo. Anya ti mapaspasamak, pinadakkelanan ti balay. Di ka pa'y lamot matarimaan mo. Sungrutan kan. Sige. Maneng! Maneng! Hay! Di na man disturbon. Si Kalagring. Tanay, madamatar tarimaanak na ito'y tricycle ko. Idi pa'y lakalman at tartarimaanam day ta tricycle mo. Aging gaita, saan mo pa'y anatarimaan? Kita amadamak pa'y laeng apukpukpukan. Aguray ka, at dalamapan ko alaan. No saan kan tumadla makatulong kanya Kalagring? Panawan na klangan. Dayta. Apay da ito'y lighter ngayaw awat mo kanyak. Sa anak mo't ngagsigsigarilyo Sinjamon dayta at tricycle mo. Awan mo't las serbina. Kanayon ama perde. Sus, tila ibagbagam mo't. Kakaiso na pagbirbiro ka, puurakit din. Sus, panawan nakman lang dito'y. Taituloy ko ti agtarimaan. Ay, Maneng, apay, di mo nadlaw tinadlaw ka. Anya man na dayta anadlaw mo. Pinadakkelan mo ten ti babalay dito'y baryo tayo. Pinasikatan sa mo ten. Kahit, at dagayam kwartada pagpaaramid da iti dakkel a balay da, di iso ti aramidin da. Dayto'y salaangan balay tayo ti basit. Saan la abasit? Kababasitan, kunamkit de Anti Lusing! Ante! Oh, apay, lagray.
Kunakon kat nga da ka di taunag ti balayaw. Ay, san kan nga umunag, ta siya kung tirumwar. Awan pagtugawam di taunag ti balay may. Tapay ante, adda ka di isik-sikritom di taunag ti balayaw. Kano madama ti renovation to'y balay. Ha? Ipa-renovate yun day to'y balayaw? Katuan kita man dagiti babalay dito'y kaaruba. Nagdadakkelan da. Kayat mo asawan ante, makipinadakkel kamatan? Ay, katuan agipawit mo nga men jay inauna nga anak ko ngagtrab-trabaho ijay Taiwan. Ay, imbag man tadakwar tayo apang padakkel yu iti balayo ante. Anya ti makunam lagraing. Ti kuna nga men jay anak ko. Aging ga third floor ti paaramid may. Ngam ti kunakmet, aging gat fifth floor. Anya! Ay sus, nagngatumatan ngay ante, no aging ga iti fifth floor. Ay kat siyempre adugayam ti kwarta di anak ko. Ay na, kat kasanunton day tabalay me, no aging ga iti fifth floor to'y balayo. Kaslanton akuton ti kabasit day tabalay mi akaaruba yo. Ay, kati padakkel yo mga mina. Kasanungay ama ipadakkel mi day tabalay mi ante, kat aglaklako aklaeng met iti daing. Ay, wan, maangot ko day talakom adaing, di ta susuon mo alaba. Sag mamano ay aday ta. 150 ti may sa asupot, ante. Ay, sus, nagninamot day ta 150. Special nga min day to adaing, ante. Nagngina, diyak kabala nagatangan. Nagapupay nga min ijay abro, di lamas nga inda-inda. Ay, uray, naginalat ta. Kano jay asin nga inaramat na, nagapu ijay Amerika, iso anangina. Ay, 50 tagatangak day ta dua. Unay kamutan, anti. Awan pa'y di puunan namut. Ayan kay sursuryay sa balay. No di mo kayat nga ita di tawar ka. Addakwar tayo apagpaarami ju iti aginggat fifth floor a balay. Awan igatang yung iti daing alakok. 150 laang. Awan pa'y ti igatang ko iti lakom adaing, tawan pa'y kwartak ita. Agab-abroad nila kay kung amin. Agabrod nila kay mo, Mare? Wan tapno makapaaramid kami man mo't iti nagdakkel a balay. Ay, da kami lang aruden at ibasit ti balay na. Kasla palasyo kat ti plano ming aramidon a balay, kumare. Nagdakkel mo no kasla palasyo. Imbagla nga ada pagkinamatan mi kinilakay ko no kasdi nga agapa kami. Day talaang tirasaon. Kita amandang iti karuba tayo. Nagdarakkel ti babalay da. Kababain ti basit ti balay na dito lugar tayo ita. Ay, awan naglakwak iti dangaing lakay. Ay, isumadlagayam anak kapanimid ka di talamisaan. Ni Auntie Lusing anak kabakbak nang naglaing at tumawar. Agasaman, plano da kano ti agpaaramid iti dakkel abalay. In kakid di agluton, tada ginatang ko asidaan ken bagas. Ado tinapasadaak ita. Ay, lakay, agabrod kan. Na, agabro da sasawam. Una, tapno makapaaramid tamot iti dakkel abalay tayo. Ay sus, nagmayat ti biag dito'y Pilipinas. Gapula ang iti arapaap mo adakkel abalay, pagabrudan na kideng. Daytoy laangan balay tayo ti basit. Oray mampay no isunti kababasitan. Basta naragsaken agpimpinatag dagiti aggigyan. Hay, awan lang amin arapaap mo iti biag. Anya sus. laki day. Bakit?
Sumangputan dagiti ubing manipod iskwilahan. Ala, ingka aglutom. Kat si kangay, anya ti aramidam. Inaktarimaanan dagiti tricycle kao. Napirdi manan. Hay, makauman. Day talatan ti tartarimaanam nga inaldaw. Nalokay laang tay tornilyo na. Pairutak laang basay. Nagaruti mga arami dita balay daan ti lusingan niya. Ado nga minti kwartada. Kasla ipapaapurada mo't nga aramidan. Wang nga rod, iso nga uray rabi agtrab-trabaho dalata. Ay na, makapuyat mo't sika. Apay abang kapuyat. Kat mangmangagmi dagiti makina nga agan andar nga agpatpatnag. Kasi kayo akaruba daano kasta. Nagdakkel day ta ipapaaramid da abalay da niya. Wan nga rod. Kat ni anti lusing lang matiag yan. Kunak ano agawid jay anak na ijay Taiwan kat agfurgudan. Ay na, saan na kaya ti agawid? Kat apay ngay nga rod nagpaaramid da iti nagdakkel abalay. Kat, kayat dalaang mat ati agpasikat. Kayat da, jay balay da ti kadakkelan. Kinadakkelan at talaga ti balay ti tungtungan ita. Ang sa anak nga manugot. Anya ti kayat mo asawan, maray? Jay to balay may ti kadakkelan ang balay kumare. Ha? Makikumpetensya ka man. Kasta mingmingam analaing dito ipakpakitakan kaaladawan. Ladawan mo ti dakkel a balay daytoy. Saan la basta balay dayta? Di mo madlaw aya. Palasyo mo. Kasta ti ipaaramid tanto abalay numakapan ka ija abroad. Addan adagos plano ma. Katuwa na. Itugot mo dayto ija abroad dahil sunto ti agbalin nga inspirasyon mo. Ay dakkel unay dayta. Naglawa unay ti parangan na. Katuwan. Tapno bilib to amin dagiti kaaruba. Jak pa'y na interview, addan plano mga iparamid a balay. Balay aya di impakitakan ka? Katno palasyo. Ay wang gayam, palasyaw. Manungay nga tati magastos ta dita a palasyaw. Naggapoy di Afrika da ito'y lakok adaing ante. Iso a medyo nangisit da. Ay makasit sila akot iti daeng. Nagngina mo nga minti lakom idinapalabas. Iso asanak adim matang nalakaitan ante. Kabailamon ti gumatang. Siyag mamanungay day tamay sa supaut. 50 ti may sa supot. 10 adaing ti kargana. Ay punay kabutan. Oh, apay manin anagatras ka ante. Kabutang mo ka di day ta apresyo. Ay saus, nagnina unay. Unay kayo mutan. Nangina pa'y laang kan ka day ta agatan. Sigay, bayadak iti 50. Ngumduat itid mo Punay kamutan ante. Malmalpasan day to tangtangadak abalay mo nga aginggat 5th floor. Tawaran pa'y laang matoy lako. Marilagrang. Umaya kon palay. Gulpyong ka din to'y lakok adaeng. Amam ka de, nakatayaban nila kay ko. Ay, kasta. Ay, kat nasaya at amaray. Ay na, matungpalan ti arapaap ko api malasyo abalay. Sigurado day tan maray. Da kaminto ti kadakkelan ti balay dito baryo tayo. Da kami laptan ti kabasitan ti balay. Taawan mo't plano nila kay ko nga agabro. Ay gumatang ka nga ruden ay itilakok adaing maray. Awan pa'y ati gatang ko itatani. Katay-tayab nila kay ko. Kuna man no gumatang ka, tainayaban na. Kaya't kulaang nga istoryaan kan ka, ti good news ko kumare.
Diyan kayat nagpukaw. Nasakitan ti karabukob ko amang ipukpukaw iti daing. Uray anya ti ibagak anaggapuan to'y daing alakok. Awan mulat ta ti gumatang. Awan nga ta ti kwarta dagiti tattao. Ket magsipaaramid na iti dadakkel ababbalay da. Hay! Sika magayam day ta si Mardeng. Anya, ni bakit kano aya? Agunget ka manay. Ay na, nakigtuta nga raw. Mala, umay kan. Aglugan kan dito'y tricycle. Agisursurak pa'y kumaitilakok adaing. Umay ka nga ro, din tagisursurta. Pag sursurta day ta tricycle mo akarag-karag. Tanay, nakakaasi ka mat amagmag na. Sapay nagputo. Ay na, naasyan ka magkanyak for the first time, lakay. Ay nalakay, nagbiit na ibus dagiti lakok adaing. Kung nagtumatken ka, swerte na ito'y asawam. Mayat sang agpaiso, no pag-isursur talangan da ito'y tricycle, iti daing. Ay kit nayunan tila ko ta. Ay katwan na. Iso asaan ako napilitan na pag-abroadan bakit? Mayat matibiyag ta dito'y Pilipinas. Ag tinulong talaangan amang padakkel kadagiti anak ta. Apay nga, saan mutan nga agisursur-sur nila greng itilako na adaing. Saan nga gisur-sur-sur dito'y baryo tayo, anti? Tayo jay sa bali ti paglaklakwan na. Nay, apay nga ay. Awan mo't kanong ngamin ti gumatang dito'y. Nagngina mo nga mintilako na. Isumot ti kunak. Kano pulos adinak pinatpatawaran. Ay kastaya, kaaruban na ka, ngam di nakabay patawaran. Ay wun gayam. Apay dagita darat ken simintaw dita sangwanan ti balayaw. Ay kat, ipaaramid ni mutan na abalay mi ante. Kasta. Kadakkelan ton ti balay mi ante. Mas dakdakkel ngam to'y balay kaw. Mas dakdakkel kan mas nalaw-law Ay na, kasla kayat ko ti agbabawi ang agpaaramid dito'y balay kaw. Apay nga agbabawi kayo. Kasanaw, may sakmut nga gigyan. Kanay nagdakkel. Jak makauli ijay agdan. Ang sakit to'y tumengkaw. Day takot nga mintirigat na, ante. Kasanutang ay makalabas dito'y kalsada. Ket nasiraan meten iti darat. Semento ken halublak day ta kalsada lakay. Wen nga rod. Sapay awan ni kumarim. Napan kano nag-order ijay ili iti daduma pa'y agamit a pagpaaramid da iti pimmalasyo abalay da. Talaga gayam apatuluyan nan ti agpaaramid iti dakkel abalay. Saan mo nga apalan day ta kumarim? Tauray basit ti balay tayo. Lab na lab tamat ti maysa ken maysa. Ken naragsak tayo asang kapamilya. Wow! Wow manan! Ay, ado awaw! Dandanin malpas day to'y pimmalasyo abalayo kumare. Agyaman ak amare. Di taado awaw mo. Ni, apay akasla nagsangsangit kamot. Madlaw ka di. Tanaglabaga mo dagita matam. Limtag pa yan. Ni, makasangsangit kan talaga mare. Sige, isangit mo laang. Taadaak dito'y amangan dingay kan ka. Sige man lagot. Ay, mare, di mo unay ipulbulin sangit mo, tamangag na ilusing. Sigurado, adda ita di tadakkel abalay na. Nilakay ko kumare. Apay nilakay mo?
Na ano iti abroad? Saan ka nun ama kaipawit iti kwarta? Ah, apay ngay. Damot kaya man babae na siya abroad. Ay, na yan. Panyalakit din. Sige, paray. Isangit mo lang. Ay, talaga ang makapasangit day ta na pasamak. Ala, sumardin ka nagsangit. Punaso munday talwam. Tanin, adda ni Auntie Lusing di tarwarti balay na. May samot ay tabakan. Nagpaaramin iti dakkel abalay na. Isulang matyagan. Wan nga, kaasi nga umuli bumaba di tabalay na. Siya, nagpaaramin ak iti malapalasyo abalay. Awanan nila kayo ko na nagbiro ko niti sa bali. Ay na, talaga ang makapasangit, maray. Lagraing, papadam, mapan kami aglako kin nila kay ko iti daing, ante. Ayo may nakman lakwan. Ah? Gumatang ka? O may nakman ikan, jay saan anap gad Sangagasot jay may sa asopot anti. Fixed price, awan tawar nan. Ay, nala, sige, bayadak. Iyag mo dito'y balay, tatulungan nakman nga umuli ijay agdan. Ha? Saan kan ama kauli ijay agdan nyo? Saan nga rudon? Sa pa'y jay pagbayad ko, kat adda ijay fifth floor. Day takit tirigat na itidakkel abalay anti. Anya lakit din aya. Wan nga raw, jakla nagpampanunot ide. Mala, umay kan, tatangdanan kay tisa nga gaso. Sanak at umawar itan, takasapulak titulong mo. Ay, anya lakit din abiyag daytoy. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.